saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo. Ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ wa matukũ 15 mwei wa 8 mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩamba ũkũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gari ilifanya kuzimika, ikakataa brake, ikazima mataa na ikakuwa aviator. Andũ mũonza kwaisya thayũ mbanganĩ ya Kĩlĩlĩ Kalamba Makueni maendete kyathĩnĩ Kalembwani. Hatutishwi, hatuwezi uziwa uoga, haiwezekani. Lazima tukomboe nchi yetu. And we want to ask the people of Kenya to be resolute. Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua kũweta ta mateĩsa ũthooew'a wia kĩthitonĩ kya ũkomboa nthĩ ya Kenya. Gavana nĩwa establishie board ya disability. Board ĩsu nĩyĩmbaw'a yĩkomana, yĩsũanĩa maũndũ aa na kũendeea na mbee syana ii itonya kũtetheka. Silikalĩ ya Masakũ kwathana kũendeea kũtetheesya ala mena mamutha me mwanya. Amũika maitũ matw'ĩkĩte makatũmĩka naĩ mũno in categories tofauti, nũndũ mũndũ eoka akamba kwosa syana imwe ila nzomu na ite na mawĩa, akasyũĩa bundle ikatw'ĩka bullies mitandaoni. Na mũika kũkũlw'a maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwĩmanthĩa nguma mitandaoni. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya twambĩlĩlye na maũvoo ma kyeva, vala andũ mũonza matiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa ngalĩ ĩla meendete nayo kyathĩnĩ kĩsionĩ kya Kalembwani kũthela brake na kũvalũka kĩsionĩ kya Maumba, ĩla yĩ wodinĩ ya Kĩlĩlĩ Kalamba, kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, na kũtia andũ ana maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral. Kwatana na ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Makueni County, Doctor Harvey Mũlei, nĩ kana makwatie andũ 64 makwatĩte mbanga, vala 60 maiitiwe na mavutĩwa. Jacob Kyalo na maũvoo. Doctor Harvey Mũlei Mbĩthĩ, ũla nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ wa kaunti ya Makueni, aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana andũ 28 nĩmo matwaiwe kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Matiliku Sub-County, vala nĩw'o sivitalĩ wa Makueni County Referral ũvikie ũkwata andũ 41, vala andũ ana nĩmo maendee ũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Makueni. Tuliweza kupoteza watu saba ambao waliweza kupoteza maisha. Kufikia sasa nataka kusema that Matiliku Sub-County Hospital wameweza kudischarge ama kupeleka ama kuachilia wagonjwa waende nyumbani watano. Kwa hivyo sasa tuko na 13, kwa sababu watano wengine wale ambao walikuwa critical waliletwa hapa kwetu Makueni County Referral Hospital for further management. Tunataka kusema hatukuweza kupoteza mgonjwa hata mmoja, na daktari ameweza kusema hiyo statement. Watu wote wale ambao waliweza kuchukuliwa, walichukuliwa kwa dharura sana na ambulance zetu ambazo zilikuwa karibu nne. Rose Mweni ũndũ ũmwe na Kevin Mũtũnga nĩ amwe ala me nthĩnĩ wa mbasi ĩĩ na ala maumĩte Nthongonĩ maendete kyathĩnĩ kya ngasya, maelesya kĩla kyendeeie. Tulikuwa tunatoka pande ya Nthongoni tukipeleka kyathĩ pande ya Matiliku. Sasa tulipofika hiyo soko sijui inaitwaje, gari ika control steering. Vile ili control ikaanguka, ikaroll mpaka ikateremka kwa nini, kwa shimo huko chini. Kutoka hapo nikakosa fahamu. Tulikuwa tumetoka Nthongoni. Sasa hata huko kwenye tulianguka sijui. Hiyo gari ilifanya kuzimika, ikakataa brake, ikazima mataa na ikakuwa aviator. Gari ilikuwa tu na ile capacity yake 46. Juu kuna watu wengine bado walikuwa wametokea hapo kwa hiyo kona, hata iko imejaa. Lakini kutoka huko ilikuwa imebeba tu capacity peke yake 46. Kavindanĩ kau tũineena na Eunice Mweni Kĩbwana, ũla e mwene kyathĩ kĩĩ na ũla ũkwatie maũmĩsya aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ngalĩ ĩsu ĩthelile mbuleki na kĩndũ kĩla kĩtumie ngalĩ ĩsu ĩvike kũtwaĩĩsya mbanga. Nookĩte ngasya kuma Nthongonĩ, na tũkilye ũvika mũsyĩ, ngalĩ nĩnaisye control, Nĩilye mbee na ndeleva, na naumĩa o mũongo, naumĩa o kĩthũi, na mwana ũla nĩnakwete, nake nũtũlĩkile kũũ. Na nĩtwaisye andũ aingĩ, mpaka nĩnaisye mũthũkũmi wakwa, nasya andũ makwa monthe ala nĩnaĩ namo. Ũu nĩtũũvoya, nĩtũũvoya mũtũseũvĩsye malelũ, wĩthĩwe nĩ maseo. Nake mwanae ũla nĩ Samuel Kĩsiang'a aineena nĩwaweta kana akĩtie kwĩyĩkya nza wa ngalĩ ĩno kavinda kala woonie nĩyathela mbuleki na avikĩa na kwĩyovosya, vala ũkwatie maũmĩsya manini ma kũtinangwa, vala ĩngĩ waweta ta mũsyĩ nĩmavikĩa kwasya endwa moo nthĩnĩ wa mbanga ĩsu. Kwa bahati yangu mimi mwenyewe nilimanage kuruka kwa gari kabla iingie kwa ule msitu. So katika hiyo harakati ndo niliumia mguu, nikaumia mkono. Lakini sasa baada ya hapo nilikimbia nikaenda kuokoa wale wenye walikuwa pale, manake pia ni jamaa na familia yangu. Kwa hivyo tuko na huzuni, tumepoteza ndugu zetu wengi, tumepoteza macousins kwa familia moja, tumepoteza mpaka wafanyikazi kwa njia yenye ambayo dereva, kwa upande wangu mimi mwenyewe, angeweza kuepuka. Kama angejua gari haina mafuta, sioni kama kuna haja angurumishe gari kwa mteremko, gari iweze kwenda kwa free. Hapo nafikiria kidogo ni kama alikosea. So katika hiyo harakati tulipoteza watu wengi sana, na kama familia tunaomboleza. Tũineena na seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo, na ũla watambũka nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ, no kana kũnengane ngethi sya ũkiakisyo nĩwavikĩa kwenda selekalĩ ĩvikĩe kũnengane ilovia sya kũseũvya malelũ, vala ĩngĩ wavikĩa kwenda mateleva methĩwe me ngũnũ kavindanĩ kala matwaĩte ngalĩ. Naomba serikali iweze kuwajibika na iweze kupeleka kwa kaunti zote pesa ya kutosha ya kutengeneza mabarabara. Ile tunaona ni serikali ikizunguka, wakipeana pesa 200 kwa wananchi, wakisema wanaanzisha biashara kwa vijana na kwa wamama. Niseme hiyo pesa yote ndio ingekuwa inatengeneza mabarabara. Mabarabara ni mbaya sana na inatatiza magari mengi. Kuma va kauntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Na ĩndĩ twĩmendea ũkiakisyo wĩ mwanya ala matiiwe nĩ endwa moo. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee, ũla ũnaĩ mũnini wa president na yu ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana nĩmekũendeea vyũ na kĩthito kya ũtetea Kenya na kũmĩkomboa nthĩ ya Kenya kumana na ũtongoi mũthũku. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsesei ayasya ta ũũ ũtũmĩa maovisaa ma volisi naĩ kũmalasimĩthya kũthũkũma kwa vakuvĩ na mbũlĩli ũvathũkanu na mĩao ya kĩwĩa. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwakũlya ene nthĩ maendee kwĩkala na ngwatanĩo na ũũmwe, o tondũ Titus Amakau ũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya mo mayĩsa kũnoa kana kũthooew'a wia kĩthitonĩ kyoo kya kũtetea Akenya na kũkomboa nthĩ ya Kenya. Hatutishwi, hatuwezi uziwa uoga, haiwezekani. Lazima tukomboe nchi yetu. And we want to ask the people of Kenya to be resolute. We want to ask the people of Kenya to be firm. We want to ask the people of Kenya to have courage and fight for the liberation of this country and for restoration of democracy and the rule of law that has been suspended by William Ruto. Gachagua aineena na nyũmba sya maũvoo kũya Nakuru, ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsesei ayasya nũendee na kũnyamasya maovisa ma volisi kwa maũndũ me kĩvathũkany'o wĩvo kũmalasimĩthya kũthũkũma na mbũlĩli ũvathũkanu na kĩthito kyoo kya wĩa, na nĩkyo mekwenda ene nthĩ mavĩndũe ũtongoi wa Kenya ũsakũaninĩ tũendete. The police officers in the country are very unhappy that they are being forced to work with goons against their oath of office. Police officers are unhappy that against their training, against their oath of office, they are being told to kill Kenyans and to harm them. Police officers are very unhappy that they are being told to destroy property. Police officers are very unhappy they are being forced to work with goons and carry them in their cars and give them protection as they create mayhem in the country. Again, police officers are payslip holders. Their payslips have been raided. They are very unhappy. Their insurance scheme that was working has been suspended. They have been sent to SHA that is not working. Police officers are very unhappy. They were promised a salary increment. They were only given 570 shillings, which is a mockery. Police officers are very unhappy that they are being forced to buy their own uniform. Police officers are very unhappy that they have no equipment. Modern guns are being given to RSF in Sudan instead of being given to our police officers. Officers lack fuel, they lack vehicles, they have to board matatus. They are very demoralized lot. And that is why 95% of the National Police Service is saying one term. And by the way, about 150 meters from where we were attacked, there was a police Land Cruiser that was there. But the police had very strict instructions from the county commander, Mr. Samuel Boit, not to interfere with the activities of the goons. Sad that the topmost command of the National Police Service in Nakuru County would actually give such an order, because it is the work of the police to protect lives and property. We've been told that they were working in cahoot again with the officer commanding station, the OCS for Central Police Station. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamakũlya ene nthĩ maendee kwĩkala na ngwatanĩo na ũũmwe. We want to call for peaceful coexistence among communities. Don't agree to be set against each other. This is your home, you have no other home. And I want to ask all communities to coexist, live peacefully, do business together, intermarry, and continue to work on your cohesion as a people. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kumana na maũvoo asu, nĩvo tũkũlany'a nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana silikalĩ yĩlasimĩthya maovisaa ma volisi kũthũkũma na mbũlĩli. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana silikalĩ yĩlasimĩthya maovisaa ma volisi kũthũkũma na mbũlĩli? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nambanĩ 23915, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtwĩthĩwa tũyosa ũsũngĩo waku. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ silikalĩnĩ ya kaũndĩ ya Masakũ, Rita Ndũnge, nĩwathana kana silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea kũĩkĩĩthya nĩyanengane maũtethyo me kĩvathũkany'o kwĩ andũ ala me mamutha me mwanya kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, o vamwe na kwĩthĩwa na ngwatanĩo na ikundi ila iseũvĩtw'e kwondũ wa kũmathĩnĩkĩa. Rita aneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩ mwanya mũsyĩnĩ wa Masakũ kya kũmathuthya na kũmanenga ũtao asyai vamwe na asũvĩi ma syana kana andũ ala me mamutha me mwanya. Karo Mũnyoke na maũvoo. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kyũmbanĩtw'e nĩ kĩkundi kya Nexus of Caregivers and Parents of Children with Disability Kenya, NCPCDK, kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM me ngwatanĩo na ikundi ingĩ, nĩkyamaete vamwe amwe ma ala me mamutha me mwanya na asũvĩi moo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana kũtananĩa, kũthuthany'a na kũkwata maũtao kũkonya mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Minista mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Rita Ndũnge, nĩwamũtũngĩa mũvea ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũndũ wa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa amwe ma mathĩna ala mamekũmbĩla andũ ala me mamutha me mwanya. Aiweta kana silikalĩ ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mĩtalatala mĩseo ya kũendeea kũmatethya ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Nĩwĩmbĩtwe ate na kyende o na kĩmwe, nĩwosaa syana ii akaitrain. Ta yuyu nthĩnĩ wa MIS twĩ na syana ii sya disability ila syĩkwĩmbwa syĩ graduate nthĩnĩ wa cohort ĩno ĩngĩ yũkĩte. Ngavana nĩwa establishie board ya disability ĩla yĩmbĩtwe yĩendee na yĩkunĩkĩla maũndũ aa ma andũ ala mate na mang'utha maseo, na board ĩsu nĩyĩmbaw'a yĩkomana yĩsũanĩa maũndũ aa na kũendeea na mbee syana ii itonya kũtetheka na nzĩa yĩva. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, Nico Nyamai, nĩwamekĩĩthisya kana kĩsese kĩĩ nĩkĩkũendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo namo na kũmatetheesya kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. As Mũtongoi TV and as Mũtongoi FM, we believe that every child deserves dignity, opportunity, and a chance to thrive. We are with you. We will continue to partner with caregivers as Mũtongoi TV and Mũtongoi FM to provide training, equipments, and support. O ĩngĩ, asyai nĩmathuthw'a kwĩyumĩlya na kũandĩkĩthya syana ila syĩ na mamutha me mwanya, nĩ kana ikavĩtwe nĩ ũtethyo ũla ũnenganawa wĩvo wa bursary, nĩ kana siendee na kũkwata masomo. Ngavana nĩwanenganie mwanya ũsu, ketha wĩ mũsyai na wĩ na kana kaku ke sukulu, ũkatũnenge ĩsyĩtwa yako, nĩ kana kakanewe bursary. O kavindanĩ kau nake Caroline Ĩtumo kuma kĩkundinĩ kya NCPCDK nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ makundi ma silikalĩ na mate ma silikalĩ, makanisa o vamwe na silikalĩ ya ĩũlũ kũendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo namo nĩ kana kũendeea kũmatethya ũndũ vaĩlĩte andũ ala me mamutha me mwanya vaa nthĩ ya Kenya. Na nĩngũtũngĩa mũvea mũtongoi, na ndisyoka ĩsaanĩ yuyu nĩtũngĩe mama, that is Her Excellency Wavinya Ndeti, mũvea wĩ ngumo, nũndũ nĩwatwĩtĩka mbu, na ona kĩla ĩvinda twamwĩta nũtwĩtĩkaa mbu, ndatũtia. Na ndiĩta silikalĩ syonthe, stakeholders, non-governmental organizations, na makyumwa ala matonya kwĩw'a kũtwĩthukĩĩsya makew'a agenda ila twĩ nasyo, nĩtũmwĩta. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Tũisonga na mbee, Jane Robert, ũla nĩ mũteti kuma wodinĩ ya Kangundo ya ĩũlũ, nĩwataa amũika ĩũlũ wa kũtũmĩa mĩtandao naĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũteti wa ũsakũani ũkĩte ũendeeye kwĩkinyĩa. Kwonana na Jane nĩ kana ve vata ateti makakenga amũika kana kũmatũmĩa naĩ kwĩtavĩla nguma na kũtia amũika thĩnanĩ. Ateo maĩlĩte ũtetheesya kwongela myanya ya mawĩa na kũete mĩsingi mĩseo kwĩ amũika, ũndũ ũla ũũnenga mwene nthĩ ĩvuso ya kũmanya atongoi aĩlu na ala matonya kũtongosya nesa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Jane aweta kana amũika aingĩ nĩmethĩtwe maitũmĩka na ateti, na mũno mũno kũnangana mĩtandaonĩ kana kũneena ndeto ite mbaĩlu kwĩ atongoi ma kĩũteti, kĩndũ kĩla wamakany'a amũika na kũmataa kana nĩmatonya ũkomanwa na moko ma mĩao ĩla maneena syĩndũ ite mbaĩlu kana syĩ ũtee na mĩao. Ĩvinda yĩĩ ya siasa tũlikile nĩ ĩvinda yĩna maũndũ maingĩ mũno, asa asa kwa amũika maitũ. Amũika maitũ matw'ĩkĩte makatũmĩka naĩ mũno in categories tofauti. Nũndũ mũndũ eoka akamba kwosa syana imwe ila nzomu na ite na mawĩa, akasyũĩa bando ikatw'ĩka bullies mĩtandaonĩ. Ũkethĩa syana isu nĩsyo siũtũmĩka kũumanga atongoi ala mekwoneka mena kyeni na ta mekwenda kwĩka kĩndũ kĩseo. Nenda ũtavya amũika asu kana ona ũitũmĩka mũtandaonĩ, you are as good as a goon. Kwoou kĩsomo kyaku kĩkoswe nĩ mũndũ aũtũmĩe naĩ kũumangana mũtandaonĩ, ona ta wĩvithĩte in proxies accounts, kana ũkona totamanyĩka. O ũndũ technology ĩsu ĩkũtũmĩka ũume andũ, no ĩtũmĩke o ũkakwatĩkana. Kwoou andũ membe me metho mũno. O ĩngĩ mendaa ateti kũeka ũtũmĩa amũika naĩ vate kũmatethya, na kũtũmĩa amũika ĩla mekũnea maleve kũmantha nzĩa sya kũmokĩlya vate kũmatia mate na ũndũ ũtonya ũmatethya. Kĩla kĩngĩ nĩ kũka kwosa amũika maitũ kĩsionĩ. Mũndũ akanenga syana mbesa nini o wĩsĩ ona mbesa isu ithi ikaũa mũtu mũsyĩ. Kwoou kana ku kaimbwa ke tempted, syana isu wĩthĩe inywie, ingĩ ikatũmĩa madawa ma ũlevya, na syana itw'ĩka useless kĩsionĩ, na yambĩĩa ũlikĩlĩla maũndũ ma wanangĩko, ũng'ei, ona kũvũa andũ kĩsionĩ. Kwoou nĩkũlya andũ onthe ala mekwenda kwĩtya ivĩla sya ũteti, amba ĩsilya kana kau wenda ũtũmĩa naĩ no ta kala kaku. Ũkethĩa kaku katũmĩĩtwe kũtw'ĩka goon in any way, we wĩw'a ata? Amba ũtw'ĩka mũsyai ũtanamba ũtw'ĩka mũtetei wa kĩvĩla chochote kya kĩlio mbunge chochote vala ũĩ. Nĩwenda ĩngĩ ene nthĩ kũthũngũlũla mũno atongoi ala meũsakũa mwaka ũkĩte, na mũno mũno kũsũngĩa mathĩna ala maendee na kũmbĩla ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, na ĩngĩ atongoi namo kũneenany'a na ene nthĩ kũmanya ũndũ meũmina mathĩna ala methĩĩtwe vo myaka mingĩ. Tũtwĩe tũyasya asyai maitũ ala me navu ĩtina nĩmo masakũĩte ũtongoi ũla wĩ mũthũku, na makekala mayasya, "Kuna ule uncle yangu manze, imagine ule uncle yangu." Nenda ũmatavya oyu, nue uncle kana auntie wa kana kala ka sister aku na brother aku, kasyaĩĩsye ũnyuve mũtongoi wa kwaĩlya nthĩ ĩno twĩ, nũndũ syana isu sitũ nĩsyo tũũmanthĩa ũtongoi na nthĩ mbaĩlu. Kwoou wĩsakũa mũtongoi, sakũa mũtongoi wĩna kyeni, mũtongoi wĩna mathanyũka, mathanyũka ma development, mathanyũka ma mesilya, mathanyũka ma ũtwaa mĩswada ĩtonya kũtetea we ta mũika. Ndũkende ũsakũa mũtongoi nũndũ mũndũ ũsu ooka ena kavasania kanene ka mbesa, kanene kalĩtũlu, lakini wamwĩthukĩĩsya, ona ndena kĩndũ ũtonya ũtwaa mbunge kĩkaũtethye we ta mũndũ wa mũika. Be careful with the kind of leaders that you're going to choose. Na nenda kwĩkĩĩa ki mũno mũno amũika ma Kangundo, asa asa Kangundo North, ĩĩ nĩũngamĩte kĩvĩla kya MCA, nenda ũmeka civic education. Kuma ũkũni wa kula, kũsakũa mũtongoi, ona kwĩkala kweteela ũtali wa kula isu ũndũ ikekwa peacefully, vate kũumangana, vate kũtharaũyana, kana kũkita, kana kwananga mali ya mwene nthĩ. Kuma Kangundo ĩũlũ kaũndinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekate Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Maku Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ Seja Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ekali ma Ĩkanga na Kathũngũ Kĩtui kya Ĩtheo nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya Kĩtui vamwe na mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai kũseũvya lelũ wa kuma Ĩkanga kũthi Kathũngũ, na ũla ũtilĩkĩte katĩ kĩsionĩ kya Semea na kũtuma matũmĩa nzĩa sya kĩthekanĩ. Maineena atũmĩi ma lelũ ũsu nĩmaweta kana melasimĩka kũthi kĩlomita 25 nzĩanĩ ingĩ kavindanĩ ka mbua kumana na mũisyo ũla wĩ lelũnĩ ũsu, na yu nĩmanoie nĩ kũathwa kũseũvĩsw'a lelũ ũsu vate kwoneka matunda. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa Ĩkanga kũthi Kathũngũ ũla wĩ wodinĩ ya Ĩkanga Kĩtui kya Ĩtheo nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kĩtui vamwe na mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai mamaseũvĩsye lelũ ũsu na ũla ũtilĩkanĩte katĩ na kwĩkĩa mathayũ ma akua ma lelũ ũsu mũisyonĩ mũnene. Lelũ umĩte Ĩkanga, ũkesĩla vaa Semea, wakinya Kathũngũ, waketĩla Ngilũnĩ, ũkathi nginya Kĩthukĩ market. Nĩwokĩlanĩilye ĩmwe ũkathi Yongela taũni, kana ũkasyoka ĩna Mbitinĩ, kana wakĩlĩla vu wakũna vu aĩ, ũkasyoka na kwa Kakinyamai. Nĩw'o ũũ. Ndatye mwene kĩtheka kĩĩ nũtũnengete ĩla yĩtawa paver. Nĩkwĩthĩwa valava wee vano na vomoka, vomokete kĩndũ kĩtiti, kyendeea, kyendeea kyoka vika vaa kyavikie. Na we mwene nũtwĩtĩkĩlya nũndũ wa matinga na ngalĩ ila syĩsĩlaa vano, akĩtwĩtĩkĩlya tũkinye vaya. To itha no twĩthĩaa twĩ na thĩna mũno, ta mũndũ mwenye akooka, ime no alika atesĩ. Either wĩ na ngalĩ, kana wĩ na mota, kana wĩ na bike, kana kwĩ kĩvindu, ũkoka ũtesĩ ũkwete valava, wĩka ũlika imanĩ. Lelũ ũsu ũtilĩkanĩte katĩ, na atũmĩi ma lelũ ũsu methĩĩtwe mayĩsĩla tũsĩla twa kĩthekanĩ, kĩndũ kĩla kĩũmekĩa wasiwasi mwene kĩtheka kĩla meũtũmĩa avinga nzĩa isu. Na yu mbua yatw'a kua kwĩ suo, tĩkothyũka. Tĩkonaa nzĩa yayo nthũu, tĩikinyĩla vu, tĩkĩsĩla mũkoo, tũkokumalũka ĩkanga. Ii tĩkakũtĩĩa, nĩkwĩthĩa ndũkũnĩka kwĩ mbua. Kya mbee vethĩawa vena kĩw'ũ semeni ũsũanĩ, vaingwa kyao. Kya kelĩ imeno ĩkakwomboka anytime, ũkĩthĩa ĩsĩle vana mota no yomboke, ũkalika. Yu kwĩ twĩthĩawa twĩ na thĩna mũno, sana sana ta mbuanĩ, mbua yatw'a kua. Ĩngĩ meiweta kana ĩvindanĩ ya mbua, lelũ wĩthĩĩtwe ũkwomboka kĩla ĩvinda nĩ mũisyo mũnene kwĩ akua na atũmĩi ma lelũ ũsu, kĩndũ kĩla kĩmalasimĩthyaa kũtembea kĩlomita 25 maitũmĩa nzĩa ndaasa kũthi Kathũngũ, vala menda maseũvĩsw'e nzĩa ĩĩ mate kwathwa mawatho mate kwĩanĩsw'a. Measya atĩĩ ene nthĩ, lelũ ũno nũnesĩlie vo, na wasyoka wesĩla ovo ĩngĩ, na wesĩla ovo ĩngĩ. Sovasya ene nthĩ lelũ nĩ kana makwate vandũ va kwĩsĩla. Measya methiũka kĩlomita 25 vandũ va kũthi kĩlomita 4. Lelũ nĩ waku, Mheshimiwa, sovesya andũ maku lelũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kathũngũ, ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai nĩmathuthw'a kwosa mwanya wa mbee na kũtaa syana sya mũika kavindanĩ kala syavikĩĩa ĩvindanĩ ya mũtwaano ta nzĩa ĩmwe ya kũvetanga syĩko sya amũika kwĩkũnĩa na mĩtwaano mbatane nĩ kĩthĩo na ndĩni ta mĩtwaano ya mũvae ũmwe, o ũndũ ũmwe na mĩtwaano ya andũ mena kĩvathũkany'o kĩnene kya ũkũũ. Ũkũlyo ũsu waumwa nĩ Bishop Caxton Kathanzu wa kanisa wa Great Light Church Mĩvukonĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ, kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya mũtwaano kĩsionĩ kya Kora, kĩlĩonĩ mbunge kĩu, vala wakũlya endwa nthĩnĩ wa mũtwaano kwĩthĩwa na ĩvinda ya kũneenany'a na kwosa maũtao kwĩ atongoi ma ndĩni na mũvĩa wa ũsesei kavindanĩ kala ithokoo syakũsĩwa mĩsyĩnĩ nĩ kana kwĩvetangana na syĩko mbathe. Osea Kĩmanzie na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya mũtwaano kanisanĩ wa Great Light kĩsionĩ kya Kora kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya Ĩũlũ, Bishop Caxton nĩwaweta nĩ kana kũmina syĩko sya amũika kũtwaana mũvaĩ ũmwe na kũtwaana andũ mena kĩvathũkany'o kĩnene kya myaka, vena vata wa asyai kũneena na kũnenga syana sya mũika motao mbee wasyo kũlika mĩtwaanonĩ. Asyai namo methĩwe na mwanya wa kũneena na ana ma mũika ala mavikĩte o myaka ya kũtwaana, nĩ kana maikalike mĩtwaanonĩ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Amwe nĩmekũlika mĩtwaanonĩ ũkwĩthĩa kwĩ mũndũ mũnini watwawa nĩ mũkũũ mũno, kwĩthĩa mũtwaano ũsu nĩwekala wĩ na mathĩna. Na angĩ nĩmeũtwaana o na andũ ma aũme meũtwaa aũme, aka meũtwaa aka, na kĩndũ kĩu kĩĩtĩkĩlĩtw'e kĩ Mbivilia o na katĩ ka kĩthĩo kya Mũafrika, nũndũ ũkethĩa twoosya nzyawa, twĩ na nzĩa ya kũendeesya mũsyĩ. Ethĩa mũndũũme nĩwatwaa mũndũũme, kana mũndũ mũka nĩwatwawa nĩ mũndũ mũka, yu nĩtũkũsya syana na tũkũsya nzyawa. Kwoou nĩngũkũlya andũ onthe ala me na mĩsyĩ, nĩmose mwanya wa kũtaa syana syoo nĩ kana syĩke maũndũ ũndũ kwaĩlĩte. O wĩ o vo, Bishop Caxton aimenda ene nthĩ kavindanĩ kala methĩwa na ivathũkany'o mĩsyĩnĩ, methĩwe na ũneenany'a na kwosa ũtao kwĩ atongoi ma ndĩni, o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ũsesei, vandũ va kwosa matambya mathe. Na ningĩ no twĩthĩwe na mbanga sya ala matwaanĩte malika mathĩnanĩ ma mũsyĩ, vandũ va kũthi kwosa ũtao na kũkũlya ũndũ maĩle kũsuluhisha maũndũ moo. Amwe mayosa tũvyũ maitonyanga ala angĩ, angĩ maimekĩa sumu. Ndonya kwasya ta mũtongoi wa kanisa, weethĩwa na mathĩna nthĩnĩ wa mũtwaano waku, enda kwa ala makũũngamĩie arusi ũmakũlye ũtao. Enda kwa asyai maku, enda kwa pasta waku, kana ũthi o kwa mũtongoi, ala ma serikali ta sub chief, chief, andũ ma mũtaa makũnenge ũtao. Ndũkose sheria mokonĩ maku. Na ũyũ wa mũndũ kana ũkũlika mbanganĩ, wĩthĩawa wanangany'a maisha ma ũsu na maku we mwene. Kavindanĩ kau, ayongela na kũkũlya amũika kwĩthukĩĩsya motao kuma kwĩ atavany'a, o ũndũ ũmwe na asyai ĩũlũ wa mĩtwaano, nĩ kana kũmina mathĩna mĩsyĩnĩ. Katika mũtwaano, nĩtwaumya wĩtano kwa andũ ma mũika ĩla makwenda ũlika mũtwaanonĩ, nĩmo methĩwe na ĩvinda ya kwosa maũtao kwa ala malikie mũtwaanonĩ, nĩ kana wĩthĩe mainalika kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Nĩmose ũtao wa achungaji moo, nĩ kana wĩthĩe pia nĩmatwaĩswa kwa nzĩa ĩtonya kũmatethya, na ũkwĩthĩa nĩmavoywa mĩtwaano yoo yĩthĩwe nĩ nzeo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Great Light, kĩsionĩ kya Kora, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kaũndĩ ya Mombasa nĩyumĩtye kũtwaĩĩsya ĩseso ya ũiiti wa ũwau wa mũthelo, kĩthũi kana TB, vamwe na kũndũ kwa kũthimĩa maũwau aya kavindanĩ ka mũvango wa Stawisha Pwani, na ũla ũkwetwe mbau nĩ mũvĩa wa maũndũ ma nza ma nthĩ ya America wĩ ngwatanĩo na LVCT ũendeeie kũminũkĩlĩĩlw'a. Kaũndĩ ĩno yĩwetwa ta ĩminĩte ũkwata kombyũta mũthemba wa laptops 25, tũmota tũtatũ na tũla tũkwĩthĩwa tũitũmĩka kũkolany'a maũvoo ma ũiiti na ithimo sya awau. Mũvangonĩ ũsu wa Stawisha Pwani wĩweta ta wĩthĩĩtwe ũitetheesya mũno mĩvangonĩ ya mũthelo na kĩthũi. Angelina Muse na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala maumya laptop 25 na tũmota tũtatũ kwĩ athũkũmi ma ũiiti, Patrick Oyaro, na ũla nĩ mũũngamĩi wa mũlatĩ wa Stawisha Pwani, nĩwaweta kana ũvanĩte kũmatethya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ kũtambũka kwa mĩtũkĩ na kumya ũiiti na mosũngĩo ma ithimi sya HIV na TB kana kĩthũi kĩnene. And so today we were handing over three motorbikes to support integrated sample networking system. You know that we have various facilities in the county, and the various blood samples are supposed to be shipped from the rural facilities or the peri-urban facilities to the central laboratory. Nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩũngamĩa ũthũkũmi wa kĩthũi kĩnene na HIV kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o, mũvango ũla wĩthĩĩtwe ũitethya kwatĩkana kwa maũsũngĩo mĩtũkĩ. We are here just to strengthen the collaboration we've had with the county government of Mombasa. We have been supporting HIV, TB services and emerging diseases, prevention and management of the same. And we are at a period where we are transitioning out or transiting out so that the county government and the national government can continue with offering quality services to the citizens. Maovisaa ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmakathie vanene walany'o ũũ, maweta kana nũũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte. At the same time, whatever we have received, I know it's really going to support us, really going to help us in the sample referrals. In fact, we have the lab coordinator here who is also happy about it. Now that we are not going to depend again on the donor, now it's going to be us. So we shall maintain whatever we have received from the donor, from our partner, and we are going to make sure that all our clients get the quality service. First, I need to appreciate the Stawisha Pwani for handing over these motorbikes. Initially, we used to depend with support from partners for sample referral. So currently, we have our own operational plan, which we are going to do the sample referral within the county. This initiative will help us to make sure that patients receive their results promptly. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsyokethye ĩkũlyonĩ yitũ, na ĩndĩ tũyosa maũsũngĩo nambanĩ 23915. Nũkwĩtĩkana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana silikalĩ yĩlasimĩthya maovisaa ma volisi kũthũkũma na mbũlĩli? Twambĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Michael Kioko easya, "Hapana." Mũndũ ũngĩ easya, "Gachagua mũtwe nĩwavũsavũsanie when he was demoted from a vice to nothing." Ũngĩ easya, "Ndio, Ruto one term." Na wa mũthya eĩtwa Joshua easya, "Ĩĩ." Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo asu, ĩndĩ mwethĩla mũitũtũmĩa katĩ wa maũsũngĩo angĩ maingaingĩ. Na ĩndĩ nĩ saa 3 syatilĩka ndatĩka 44 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Amweni wa Mũteti, ndikwende ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa